مرحبا بشعب الجزائر كامل، من كيندوف لطامراس للجزائر العنابه للسطيف الوهران. On vient d'arriver à Gherdaya, à Wisco. Donc après un long trajet, il faut aller manger d'abord. Bon ben ça une excursion. كيف واحد ويسكو avec quelques guides. نروح ويسكو. بون ترى راح نتقبل من بعد ومن بعد بار سويت ندعي عليه شويه سوربريز هكاك لي زوندروا كي فون لور بلير سور فوتو ديجا ان شاء الله اسبيرون لا بروشين فوا دون ديفينر. ايا خلاص تما اون مونج ويتابع مع الفيديو الواحد. ايا on finit de manger ونروح بنيزقن. Là, on est dans la cité de Niezgan. C'est une cité mzab. Elle a été construite dans les années 1000 à peu près par les réfugiés ibadites. Et au fil du temps, cette cité elle a été habitée, colonisée par les habitants de Gherdaya. C'est dans cette cité même que Moufdi Zakaria est né. C'était le fondateur de l'île nationale algérienne, Qassaman. Il a été enterré aussi le cimetière qui est juste derrière moi. Je vais vous le montrer maintenant. Alors, tout en haut, c'est une tour, c'est ce qu'on appelle la tour de contrôle. À leur époque, quand il y avait un rassemblement, une chose à dire, par exemple, je sais pas, pour alerter la population, le responsable de la cité, il montait tout en haut, ici, là. Il montait tout en haut pour leur annoncer la nouvelle, ce qu'il devait faire, ce qui devait se passer. Et tous les habitants, ils se rassemblaient dans la placette qu'il y a tout au fond, et pour écouter à l'appel du monsieur. Au fait, dans cette placette, ils vendaient les articles traditionnels. Par exemple, il y avait les tapis, ils étaient faits dans leur maison aussi. Et ce marché il était ouvert entre la prière l'Asr et la prière le Maghreb, c'est tout. Donc il en avait pour 2-3 heures par jour au maximum. Et on vend encore ici à leur chariot. Ils transportaient avec ça leurs marchandises. Et ils les vendaient sur cette placette. مرحبا بشعب الجزائر كامل، من كيندوف لطامراس للجزائر العنابه للسطيف الوهران. البجايه الكل، وربي يعاونكم وراكم في بلادكم، ما تحيروش. اللي خصو حيه رانا هنا، اللي خصو حاجه رانا هنا، كاع ما تحيروش. الله يحفظك. بدراهم مرحبا به، بلا دراهم مرحبا به. مرحبا بكم هنا. راكم عندنا في المايناما في متليلي. مايناما هنا شفنا الطبق تاع المايناما. هذا بغيت تعاود تصوروا. مايناما فيها اللحم ولا الدجاج. الاكله اصلها من النيجر ودخلت للجزائر يعني تمراس، ودوك راهي في غردايه هنا وان شاء الله تلحق. طيب الاخر تاعها اروح تشوف فيها طيب. ها كيف طيب عليه جمر. السلام عليكم. واحد دجاج وواحد حمير. بارك الله فيك.
ما بكري شوف ولادنا راهم يجيبوا ولادنا. C'est la première fois que je monte un chameau. Comment il marche? Moyen de transport. Derrière moi, on voit le musée de l'histoire d'Algérie. Il y a plusieurs éléments, des documents, des armes, leur tenue et tout. On va rentrer maintenant, je vais vous montrer ce qu'il y a à l'intérieur et essayer de savoir à qui ça appartenait tout ça. Juste là-bas, il y a le cimetière des martyrs, mais on peut pas accéder, il est fermé pour le moment. En fait, ici à Gherdaya, ils ont une façon particulière d'enterrer leurs morts. Genre ici, ils creusent pas les tombes, ils les construisent. Parce que genre la majorité des endroits où c'est pas habité, c'est des roches. Et c'est quasiment impossible à creuser. Du coup, ils sont en train de les construire. Ils enterrent à l'intérieur, comme vous pouvez le voir ici. C'est un peu bizarre de voir ça.
Bonjour. Donc là, on est dans un zoo. C'est un zoo, ce qui paraît, le propriétaire, c'est la première personne en Algérie à avoir attrapé un cobra. Normalement, il l'a eu vers les endroits de Biskra. Je vais aller voir avec le guide qui va mieux m'expliquer en gras comment. مرحبا بكم معكم عزيز حاج عيسى صاحب حديقة الزواحف في غرداية. لو بارك هذا درتو انا سميتو لو بارك ديالي باسكو سي لا سبيسياليتي نتاعي نخدم كامل التيريتوار ناسيونال ديال لي زافونتوري لي زانيمو كامل ولي سيربون سيرتو لي زواحف سيرتو. نتبع بزاف لو كوبرا باسكو ما كاينش اني سباس نعشقو بزاف كيما لو كوبرا باسكو سي لا ديكوفيرت نتاعي لو كوبرا لو بريمي اللي ديكوفيرا في الجيري 2011 وراهي درك اني سباس بروتيجي محميه في الجيري ديكلارا اني سباس بروتيجي 2012. الكوبرا هذه نوار هي اخطر كوبرا في شمال افريقيا ولا هنا في الجيري من في الجيري هي لو بريمي. كل عام راني في لا ناتور نسيي نكمل لا ديكوفيرت نتاعي وميم طون نخدم نقدر ولا تلاقيت مع ان انيمال مبليسي نقدر نسواني نعاونو نداويه. درك كي نداويه على حساب لا بليسير نتاعو كاين اللي عنده لا بليسير كلاف ما نقدرش نخليه في لا ناتور باسكو يزيد يتعب اكثر لازم تجيبو معايا حتى لو بارك باش نسويفيه. درك على حساب ليطا نتاعو ولا ليطا تاعو برا 100% يقدر يعيش في لا ناتور نطلعو لا ناتور نرجعو وين كان لا ليبرتي ولا ما كانش نخليه اون كابتيفيتي باسكو كي اون كابتيفيتي لا بروتيجي خير من لا ناتور. درك هذا هو لو بيت نتاعي ولو بارك هذايا خدمته راك تشوف كيما راكم تشوفوا الاركيتكتور هذه والبنايه تاعها 100% انا خدمه بيه. جامي جبت له هنا ني اركيتكت ني ماسون يومين هذا كلش خدمته بيدي الحمد لله. نخدم شويه لا فيتيرينا نخدم ماسون جارديني فوتوغرافي نخدم كلش. هذا هو الانسان لازم يكسر راسو لازم يتعلم.